Бүгүн дөйдөрдүнөнүн жылы органы үлөхтөрүн делек күндөрүн ЮЭХ бүлүлүгүн кийнигер милиция терилибите сүз сылгаранан из жылы үлөхтөрүн арас техникатын топтар терилен саа саада харахын быстапката туран дегелендеге улахан болгомтону тартта. Салаға кератын саланы рақсан қаз биде тұттар тірілі іс жалу лехеттері историетіктан сағалаған қайдақ туаққа тұханаларға тие сейлі кепсейділер. Бұстапқаға чуалан ұйлағалары олаттарын етек әлбіттер. Бұрын жилет, оны шокеттудан тұрым, оны жияғынақ байлар. Олаттар атырбыт калашников автомат онтан датын саа саадағы рағын тұтан хабан ұхан таңан көрділер. Аналықтан астыркеден бір көңе бәлірі соқонырың атчалатшы күрдік санынан, ендігі дәтін полиция бетін күтті себәстен бағар бұт әлбәқ болла. Дробовик, инкор битем, ну то автомат инту нам кепсе биттере. Хайдак приклад таган инден. Мен улаттак на полицейской болорм боло. Он на Джон Римбигер боло. Онтон индиги детин бахар мака сылжары бетра лохтырын бой кеганын бағарар үлдігі класс үрінәтшілігер әмие тоғастақ түгендас қойды. Ол күрдік тұстағы үлігеттері дәр жонға үйрақа тұттар саларыгар, оны ахан бітерен келелдергер әрдетін демесетін бұларға туғалақ сүйбе ама бердилер. Именно 11 кластеры, без очно, бюджетка идан, бабитка уже берем специалисты ларды, он гуляга направляет данный тарбут. Тогда та же хабурантан сагалан трекал гати и анал тимиркеляра хатурда. Кхин рах сола и хасух сирге сайн нарар дахтан бадрантан толубакка энерга, септях барат яхникнан качалу бутарын джоным сирада соғада көрді. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидение, ТЮХ.